Kwesisikhulo serenki sasenyanga ungasicacisela uba kwenzeka ntoni apha? Sifumene ii-calls izolo ebusuku phaa ngezithuba zolenza kusithiwa iiteksi ziyatsha enyanga. Sithe ke xa sifika apha saphawula uba ezi teksi zitshileyo azitshiswanga mhlawumbe ngumlilo nje oziveleleyo. Kuyabonakala uba ngumntu okanye ngabantu ebebezihapha erenkini bezozitshisa ezi teksi, ngoba ayizo teksi zisondeleleneyo ekunokuthiwa mhlawumbi ziye zathungelana. Ayingomntu loqale kwiteksi eyi-one then wachaphazela nezinye. Icacile bezizotshiswa ngoba nendlela ezime ngayo zime kwiindawo ezahlukeneyo. Sizile ke safika sasabela into esifumeneyo into uba iiteksi ezitshileyo apha zingamashumi 20. Iiteksi eziluhlobo lwequantum ziyi-16, kubekho iibhasi eziyi-4, iibhasi ezilayisha abantu abayi-23. Siyathetha ne-association, xana sisuka apha ngoku sizawudibana nesikhokelo sayo sizame ukuphanda uba inoba ke ngoku lena into isuka phi, yintoni enokhokelela ekubeni mhlawumbi kude kutshiswe iiteksi ezi sithutha ngazo abantu. Ingaba ukhuseleko lwabakhweli Mr. Hermanus luthini? Ingaba bakhuselekile bangaqhubeka beserenkini? Abakhweli bakhuselekile. Siyathetha nabazomthetho njengoba isithili samapolisa sekumgama okufitshane kakhulu apha erenkini. Siyathetha namapolisa njengangoku ukuba asoloko ejikela apha ngaserenkini ukuqinisekisa uba abantu bakhuselekile. Futhi akhona namelungu asuka kwii-associations zonke sibabiza ngoba yi-working committee abanxibe iivesti ezibonakalayo. Nabo bazawusoloko bekhona apha erenkini ukuqinisekisa uba zonke izinto zihamba ngendlela, so nokuqinisekisa uba abakhweli bakhuselekile. Ingaba mhlawumbe xa nicinga okanye xa nibona esi siganeko ningathi sirhane uba senziwa yintoni? Sinorhano lokuba le nto inento kwenza ngoba ngumbutho omnye lo. Le nto ezinto zenzekayo kule minyaka iphantse ibe mibini zenzeka kumbutho omnye. Inento yokwenza nabantu abakutakutana mhlawumbe ngokulawula lo mbutho xana siyijonga iingcambu zayo. Ibe nento yokwenza ke mhlawumbe neemali ezithi ziqokelelwe ze-association uba ezi mali funeka zilawulwe ngubani, ongazilawuliyo mhlawumbi ufuna ukuzithathela kuye ezi mali. Loo nto ngoku ithi ikhokelele ekubeni kubekho ungquzulwano phakathi kwesikhokelo ngamanye amaxesha salo mbutho, kuba yonke le nto ingcambu yayo isusela apho sisikhokelo salo mbutho. Ekubonakalayo uba ikhona iyantlokwane ekubeni umbutho ufanele ulawulwa kanjani, ingakumbi xa kufunelwa kumba wezimali zombutho. Ngaphambili uthe iiteksi ezimbini azitshanga ukusuka uba izolo. Ngaba mhlawumbi ngasikrobisa uba zitshe nini bekutheni? Ezi teksi ubufowune oodrayiva ngamaxesha awohlukeneyo. Afowuna udrayiva esithi bemisile, kwafika abantu batshisa iteksi, aphuma udrayiva abaleke. Ibe sisaphanda ke loo nto leyo uba ingaba ke ngoku leyo isuka ngaphi yoba kumane kuthathwa iteksi itshiswe. Zitshiswe zambini usuku oludlulileyo, kodwa zitshiswa ngamaxesha ahlukeneyo kwiindawo ezahlukeneyo. Uba ke ngoku sithe sisalandelela leyo sothuswa sesisile kusoba ke ngoku zizotshiswa apha erenkini. Ingaba ke isikhokelo sikaSantaco mhlawumbi uba uthini ngokunamkhombandlela uya phambili? Umkhombandlela ngoku sizawudibana nesikhokelo sikakhatha iregion, ngoba lo mbutho unale ngxaki ngumbutho ophantsi kukakhatha. So sizawudibana nesikhokelo seregion kwakunye nesikhokelo salo mbutho. Sidibane singuSantaco sibonisane uba le nto ingasonjululwa njani. Ukuba ngaba funeka kungenelele urhulumente, sawubonisana simcele u-MEC wephondo naye abe yinxalenye yokufumana isisombululo.